Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di Nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM i naturalmente awe tardi si bo ta na kas òf den outo nos ta via Facebook tambe live via Facebook, YouTube, Basla Chill nos ta den full full kubri via medianan sosial. Awe tardi nos ta trobe pa un tardi informativo pa yuda konsientisá, esei ta nos meta presimpal ku nos programanan, pero tambe pa sigui splika nos proseso ku nos ta kanando awe bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Den e kuadro ei na desèmber nos a ora nos a haña e nos a keda kla ku e Assessment se ta yama internacionalmente, pero un evaluacion, un investigacion di e situacion di Boneiru den cuadro di normanan internacional establece pa Nacionnan Uní y ley internacional y derechonan di nosnan como ciudadano. Nos a logra e investigacion y esey ta claro y nos a dicidi riba acerca gruponan na Boneiru, gruponan politico na Boneiru cu tabata e partidonan cu no tabata den asiento, cu nos a kere cu lo por yuda nos den e caminda aki pa nos bay sigui concientisa y sigui riba e meta pa bay riba e lista di Nacionnan Uni. Esey nos a forma e comision, nos yama e NUCAP. Ta Komishon di Nashonnan Uní pa Komishon Ehekutivo di Boneiru pa pone Boneiru bek riba e lista di Nashonnan Uní. Den e kuadro ei nos a tin tres partido ku a apseptá nos invitashon. Nos a aserká tur esunnan ku nan, pero tres di nan a hasié. Anto un di nan ta Union pa Pueblo. Union pa Pueblo huntu ku nos awe tardi ta. Señor Aliano Emerenciano, lider di Union pa Pueblo y tambe señor conoci como Deki Yanga, Frensel Yanga, tambe ta hunto cu nos. Bon tardi, bon bini. Bon tardi na Feliciano y James Finis y bon tardi na nos radio oyentenan. Bon tardi Feliciano y tambe na James y un bon tardi tambe na nos scuchadornan di radio of nos radio oyentenan. Sí, bon, nos ta den un epoca diferente aki pasobra nos a mira di aki e tardi hunto cu nos aki, anto Eliano bin bia prome, nos a combersa un par di bia, nos ta den otro, mester un proceso, mester un proceso diferente cu nos a costuma cu normal. Asina mi a sinti, asina mi a splica e tardi. Nos manda Boneiru, nos ta riba un meta. komun na e momento aki, e meta komun ta pa nos wak kon nos ta logra pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Anto esei tin un kaminda delineá p'e, un kaminda nos ta kanando. Anto esei e partidonan a disidí di steun nos den dje òf nos a aserká nan pa nos yuda ku e mensahe, yuda ku e sosten, yuda ku di tur forma pa wak kon nos por logra esei pa Boneiru. Promé ku mi bai mas den parti di esei, nos ke ban tiki tòg riba e asuntu ku boso ta aki na awe tardi. Boso tin un motibu ku boso lo ta ei, pasobra nos a asegá boso boluntariamente, boso a asegá disidí boluntariamente pa partisipá. Mi ke puntra, Rory, komo polítiko, Kon boso lo ke mira Boneiru aki sinku o dies aña? Mi kere boso dos por kontest'é na boso manera pasobra ahorita un un pensamentu di boso dos seori. Kon boso ke mira Boneiru aki sinku, dies aña por lo menos? Por lo menos, nos ta bai mas leu awoki. Bon, laga mi sali pa mi splika e presensia awe di mi i un miembro di nos partido ku ta Francis de Kiyanga. So. Nos december nos a lanta e Union UNCAP pa nos por duna mas forsa na e pensamentu di pone Boneiru bek riba e lista di paisnan ku no tin propio gobernashon. Anto eifonan e pueblo mester sa ku un Italiano Merenciana ta disidí. Ta un team nos ta i nos tin un direktiva. I promé ku nos a apseptá e reto aki, James Finies mes sa ku nos a yama un reunion di direktiva, nos a invitá James Finies, James Finies a bini serka nos i nos a laga James Finies splika na miembronan di direktiva i miembronan aktivo di partido ta kiko ta e pensamentu tras di henter e asuntu aki i unánimamente tur ku ta presente e anochi ei a disidí ku sí, ku nos ta bai steun e lucha aki. Anto ta p'esei presencia di Francis de Kianga tambe pa no ta tur ora Italiano e Merenciana so ta den studio ta papia. Nan mester sa cu nos ta un team, ta p'esei nos partido yama Un Union pa Pueblo, so nos ta uni. Anto bij deze mi ta kere tur siman Si tin e oportunidat ku nos partido paso e dos otro partidonan tambe tin e oportunidat di tei ke men di por ta aki otro siman ta Suzy despues ta Robby despues mi ta bolbe na turno i ora mi bolbe na turno mi ta sòru pa bini ku un otro miembro pa asina nan mira ku nos ta karga ku e pensamentu di James Finies. I bin bek riba e kontest e pregunta di James Finies, kon nos ke mira Boneiru aki sinku aña? Òf dies aña, ik meen di e futuro. Aki sinku òf dies aña, òf laga mi papia en lo futuro. Futuro, e futuro korto. Partido Union pa Pueblo a lanta pa uni e pueblo aki pa nos por enfrentá e pais ku ta administrá nos administrivamente ku ta Hulanda. Nos a lanta pa nos Mustra e pueblo ku nos programa di akshon ku nos a bai elekshon kuné, ku nos no ke pa nan bin tuma over. Paso loke ku nos ta mirando aktualmente, partidonan di turno despues di dies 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 ku aña asiento den e organo di mas altu di nos komunidat ku ta Eilandsraad, a gewon drumi manera shon dòdò. Anto laga Hulanda tuma tur kos over pero ont esei tabata e meta mi ta kere di e tata spiritual tras di Lazo y Recluta de señor Ramoncito Boy. Mi ta kere su meta tabata ta di a bai hunto ku Hulanda un lazo y recto ku Hulanda anto pa laga Hulandesnan bin disidí y dirigí kon futuro di Boneiru mes ta. Anto aki sinku aña òf en lo futuro un Union pa Pueblo ke mira Boneiru su futuro i su destino den man di bonerianonan. Pasobra mi ta kere huntu ku e hulandes europeo i nos ta e hulandes karibense nos mester por hasi di Boneiru e isla ku e pueblo aki a anhelá p'e. No ta por nada den e referendum e pueblo bisa ke no ta kontentu ku e status aki paso e status manera ta Hulanda bin tuma over e pueblo ke. E pueblo ke pa su teritorio ta den su man. E pueblo ke pa e teritorio e ta sintiele e boneriano ku semper el a lanta den dje i ku ta Boneiru ta di bonerianonan i pa bonerianonan i pa esun ku bin biba akinan i ta kompartí tantu e kultura i e norma i balornan di nos, tur ta bon biní, pero no pa bin tuma nos isla over. Esei hamas i nunka un Union pa Pueblo no ke. I netamente nos a join e lucha aki pasobra nos ta mira ku ta esei bo tambe ta bringa p'e. I ora mi sinta den bo kara sin i mira bo enfrente, James, bo ta ril ril un indjan nativo, un hòmber ku tin e spiritu pa bringa pa e pueblo aki pasobra e kos ta den bo i bo ta sinti ku e Boneiru bèrdat ku nos a lanta i biba den dje, un ta e Boneiru ku abo a lanta i konosé oy un dia. I ami konosé bo James ta traha na banko ABN. A bira RBTT, A bira RBC, a RBTT. bira un par di banko la Ami kambia konosé nomber. un persona ku nunka tabata papia mes, un persona masha ketu mes. Pero ta kiko bo ta bo bira un hòmber mòndu, un hòmber ku ta papia? E sistema komo e boneriano ku stima e lugá aki, ora bo a mira ku e kos aki ta bai, bo a laga tende bo bos. Tur hende a puntra di unda James fina sali, un hòmber ketu asina. Anto mi a bisa nan e tempu, No no balotá un hende. Esun ketu ta esun mas peligroso pasobra e ta ketu pasobra e ta analisá. I bo a sinta bo a analisá, bo no bisa nada nunka, pero awor bo a sali tur hende mira ku James Fini bèrdat tin un kurason pa e lugá ku yama Boneiru aki. Ta p'esei nos ta bisa en lo futuro nos ke mira Boneiru den man di e bonerianonan trahando konhuntamente ku e hulandes europeo, ku tin tur e forsa e finansieramente, ku tur e forma pa yuda Boneiru krese, pero ta nos por bisa nan kon nos ke mira Boneiru. Nan por bin bisa nos kon nan ke mira Boneiru paso nan no ta boneriano, nan no konosé nos norma i balornan, nan no a kustumbrá ku nos kultura. I si bo mira kiko nan ta hasiendo, e gobièrnunan despues di dies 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 ku a sinta ta laga nan hasiendo, nan ta hasiendo kompletamente robes pa loke ta trata Boneiru. Manera si bo tende kon nan ta sera mondi, ok, pa kabritunan no bai kome. Buchi Frans no ku ta un ril boneriano di Trai Montaña bisa Ameliano aki un par di aña no ta un desaster. Pasobra e mesun naturalesa ei ku nan a stroba di desaroyá, ku nan a bringa kontra dje, pasobra nan no konosé nos lugá, ta bulldozer nan tin ku buta bai bulldoze pa habri mondi, pasobra no por mas. Oke, kòrda bon, un hòmber di eksperensia di mondi ta bisa bo e koi. Si bo mira kon den Washington Park nan ta tira kabritu, hende nan ta tende bala ta kai, tira bestia pa kaba ku nan. Ta kiko esaki ta para bira? Kaba ku nos kuminda, kòrda bon, e kabritu no ta e kuminda prinsipal de boneriano. Bo ta rekonosé un boneriano no na su yòrki, òf no? Ki ora ku un yu Kòrsou bini ki nannan, su famianan ta bisa, kòrda bin ku pida yòrki Boneiru pa nos. Òf no, kòrda bin ku e kabriti Boneiru pa nos. Bin ku un tiki sanger di Boneiru pa nos. Anto bo ta mira sistematicamente con e Hulandes ke caba cu nos cuminda, tambe cu ta nos cuminda preferi. Anto e tipo di cosnan nos mester para y bisa no, cu no por. Anto mi ta kere cu ta den e direccion ey un Union pa Pueblo ta lucha y ta traha y ojalá un dia E pueblo duna nos tur e nuebe asientonan ku tin den Eilandsraad ei, ok, pasobra nos ta sigui informá pueblo, pasobra mi ta sali for di e punto di bista un pueblo bon informá ta un pueblo ku por husga. I ta e pueblo tin e arma fuerte den su man. Pasobra kada kuater aña den e sistema demokratiko ku nos ta biba, bo ta haña oportunidat pa bo bai urna pa bo skohe bo representantenan. I si nos logra drenta un dia ei den nan, Nos lo mustra kon si por otro, no den e forma aki. Mi no sa ku bosnan por a mira den medianan sosial, ok, kon un mucha muhé ta fulsurá, ok, i mi ta komprondé e palabranan insolente ku el a usa ku no ta bunita, pero mi ta kere e el a usa e palabranan i pa hendenan sa ki profundo. E sistema hulandes a touch nan kurason. Kaminda ku un su ruman muhé ta traha pa tres aña na un un car rental, antobra ora ku e mester bira vaste dienst, nan ta mand'é kas. Ta asina aki ta usa nos hendenan e sistema di esklavo nobo ta den e forma aki. Anto ta ki dia e mucha ta bira vaste dins ke por yega banko ku su slip ke ta vast, anto ke ke traha un kas, ke por traha su kas, ke ke kumpra un outo e por kumpra un outo. Pasobra ora bo yega banko si bo no tin un trabou vast, Banco no ta fia bo placa y nos tur a crece a base di yega banco fia un chipi chipi, traha cu nos doy frente cu nos amigunan, cu nos conoci, bisiñanan pa nos yega na nos cosnan. T'esey ta Boneriano y t'esey nos ke mira Boneiru p'e. Mi ta kere, mi ta wanta aki laga Frans Deki Yanga cu ta mi compañero numero dos riba lista splica con e ke mira Boneiru en lo futuro. Hopi elabora Leano, tremendo bo splicacion sobre den cuadro y mes e lista di Nacionnan Uni cu nos ta aspira ta bringando bay riba dje nan prome e unico meta ta tin pa logra pa e pueblo di e isla desaroya desaroyá konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní ku ta enserá ku e tin ku mantené su kultura, mantené su norma i balornan, mantené su identidat, mantené su idioma, mantené tur e kosnan ku ta hasié felis. Esei ta e base ku tin internashonalmente, lokual lo papia aki ta algu internashonalmente. Pone ku mester kumpli kuné, Hulanda no ta kumpliendo kuné. Ta p'esei nos ta kere ora nos bai realista, Hulanda di bai duna kuenta dikon e ta kumpli ku e parti ei. E parti e parti mas prinsipal pa nos, desaroyo. Tur hende papia di desaroyo, pero desaroyo mester ta den nos liña, den nos pensamentu pa nos na prome lugá. Esei no ta kuasi. P'esei mes a splika e hopi bon, pero ora nos ta sigui ora ku Frensel Diki Yanga. Bon bini, danki pa ta huntu ku nos. Mi ta kere ta hopi bon pa haña punto di bista di otro kompañantenan di esei. Bèrdat nos e papia den pasado, Frensel. Mi sa ku abo ta un ku a bisa públikamente ku nos a yega serka di bo den pasado kòmbersá ku bo, bo a skucha mi, bo a tende, bo ta dispuesto di koperá. Ke manera hopi kontentu ku bo ta e tardi pa nos. Pa bo tambe por comparti cu nos e ora di ya un atardi tambe a mester di informacion cu tin mas hende na Boneiru cu ta compronde pasobra pa como tin comunica nos ta papiando over dje tin hende bisa ya na contra Hulanda na contra esaki contra esaki no nos ta buscando un derecho nos buscando algo prome no bay na e parti derecho Francis con abo kere of como mira so bo a bira activo. Publicamente, politicamente, pasobra mi kere bo ke bo tin un Boneiru, un caminda den bo curason, bo ke mira cosnan, cambionan positivo pa nan. Con abo lo mira bo ke bira Boneiru aki cinco pa dies aña? Bon James, pa duna un contesta na bo pregunta, manera mi compañe Aliana Veneciano a caba bisa awor ei, Ami tambe lo mi ke mira un Boneiru kaminda ku un Boneiru ta desaroyá bai dilanti i kaminda ku e yu di tera ta esun ku bisa ta pará dilanti i na kabes ta guia e desaroyo di Boneiru. Manera pa bisa awor ei, e pueblo no mester pensa bisa ku nos ta kontra di Hulanda. No, nos sigur sigur nos ta dispuesto bisa pa traha huntu ku Hulanda pa ku e desaroyo di Boneiru. Anto mi ta kere ku esei ta hopi importante pa huntu bisa nos por deliberá i manera Aliano bisa nos ku ta bisa esunnan di tera su opinionnan mester ta konta anto pa asina nos wak kon nos ta hiba Boneiru dilanti. No por asina bisa ku tur kos ku desishonnan ku tin ku wòrdu tumá ta Hulanda ta esun bisa promé ku ta tuma e desishonnan anto despues nan ta pone nan nos dilanti anto nos tin ku aseptá nan manera ku ku nan presentá nan na nos. Anto esei ta kosnan ku nos tin ku bisa pone atenshon na nan. I nos bisa nos punto di bista tambe mester konta den e desishonnan ku wòrdu ku tumá. Si nos mira último i promé ku elekshon bisa ta presentá un bestuursakkoord nos dilanti apenas bintikuater ora òf ta dos be bintikuater ora promé ku elekshon tuma lugá ta presentá bisa un un bestuursakkoord ku ku yen di punto den dje. Anto ku kaminda ku mayoria di puntonan tin bisa diferente di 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 eksigensia mará na nan. Anto ora ku bo mira e parti kaminda ku bisa ku e yu di tera mester bin dilanti, esei den den dje bo no ta mir'é manera debe ser, paso Pa kada un di bisa e desishonnan ku e Bestuursakkoord ta presentá ku tin ku wòrdu tumá, tin un hulandes europeo pará mará na kada un di nan ku lo para na kabes pa desaroyá e punto òf e lokual ku nan ta pensa pa bai hasi. Anto tin un hulandes europeo ya bisa pone den bestuursakkoord na manera bisa ku ta esun ku lo bai para na kabes pa dirigí e lokual ku nan ke bai hasi. Anto e tipo di kosnan bisa ta kosnan ku nos tin ku bisa pone atenshon na nan i no manera mi bisa kaba ku ta kontra nos ta, pero mi ta kere ku Nos mester ta esunnan promé yamá ku mester por duna nos punto di bista riba kada un bisa di bisa akshonnan ku ke bai wòrdu hasí, anto pa asina nos bisa nos pensamentu ta esun ku ta bin mas promé dilanti pa ku esun bisa di e hulandes europeo ku tambe bisa ta huntu ku nos Pa logra e desaroyo ei. Tremendo, ta sobra, si, manera, manera mi ta tene boso papia ki ta esei ta tur lokual ku nos a sigui papia den tempunan ku ta binki ku riba e lista ta e puntonan ku mester, komo e mester sigui, wòrdu sigui. Presis boso papia desaroyo ta boneriano e lokal tin ku dirigié. Bo ke duna bo un ehèmpel pasobra lokual boso papia aki ta mi duna un ehèmpel mi duna boso un ehèmpel odiando nan di ehèmpel di islanan ku ta riba e lista. Lokual papia aki ami tin un eksperensia mi a kont'é e tardi kada bia mi papia ku mi bole kont'é pasobra ami a eksperensiá mi mes personalmente. Sí, anto mi a kont'é awe tardi trobe ki nifiká desaroyo pa e hende nativo di e isla. Esei ta unda kon nan ku e isla a wòrdu protegé p'e ora bo riba e lista. Mi a ekspresá ku ke tin un par di isla den Karibe, basta di isla den Karibe ku a riba e lista aki. E islanan di mas riku den Karibe a riba e lista. Mi a duna nan gewoon. Nan ta Bermuda, bai wak, bai Google, kua ta e isla mas riku den Karibe. Eigenlijk is di tres pais mas riku na mundu Bermuda ta. Yo ta kono sa esaki? Awor mi a bisa nan un biaha mas, si, e ta riba e lista. Nan kalidat di bida ta sinku biaha mas alto di e boneriano. No tin miedu ku nos a bai atras, nos bira manera Haiti. No, nan kali, nan tin sinku biaha mas tantu entrada ku e boneriano. Nan GDP a den nobe, shen, kasi den 100.000 dòler. Nos ta 23.000, 22.000 nei. Bon, mi a bai na un isla ku pa kompará nos. E kòl papia ki mi, mi sa e kòl mi boso dos a papi'é, mi a duna un komparashon bai na komo di kon mi ta aki, di kon nos a hasi tur nos esfuerso, ku algu robes nos bringando p'e, algu ku por duna nos un, un, lokual ku papia, presisamente papia esei ta lokual nos ta luchando p'e di un otro, un otro kaminda aki. Otro kaminda nos ta busk'é, paso manera Riano a bisa Ramosito di, un ta sa keda ke, si mi a papia ku Ramosito mi tambe. Ramsey ta misa mi ta kiko aki? No, mi ta misa mi sa papia ku tur, pero lokual si nan ta bisa, nan sa kiko nan mester hasi aliano, a puna ki boso ta hasi? E di ku mi, no, no worry, aki dies, binti aña nos a kit'é bek fe Hulanda. Mi di, ken ta kit'é, Ramosito? Ken ta vota? Ke manera den un pensamentu kompletamente robes, mi a bisa koki publikamente mi ta repensá, se sa papia ku ne, papia ku e gainan rònt di dje tambe, tambe un kon a pensa, man laga nan drecha Boneiru no kite bebé, kon bo ta hasi bo no por ku bo tur hende na posishon di nan, tur boneiano a wòrdu eliminá, nos ta mira minoria, kon nos ta vota gana den futuro, te kon nan nan por a pensa, nan sa komensá p'esei nos a sigui e kaminda aki, ma lo mai nan. P'esei papia ku bo so tardi. Anyway, mi a bin bek na e parti di. James, dis un pida pa mi aki, pa e pueblo einan tambe komprondé, no? Loke ku bo ta bisa ei, ta esei ta den nan kabes. So el a bisa mi tambe. Nos a laga nan drecha Boneiru ka nos ta kit'é. Koi loko bo ta papia? Tende ki, James, m'a puntr'é, m'a puntra Ramonsito Boy, abo ku bo hinka plaka, no, den warama, no, despues bo ta laga Aliano kit'é fe bo? El a keda wak mi, e di ku mi boka benta, Bon, mi di ta me un ko. E makamba hulandes ora yega inga plaka di Boneiru drecha Boneiru no ta pa e biba bon riba e lugá. Anto skòp nos pafó. Esei m'a bis'é, m'a splik'é. Loke bo ta bisa ei ta 100% te esei nan ta tin te esei nan ta tin den nan kabes, pero e kos ei no ta bai. Ta p'esei no, ta p'esei e kaminda ku nos ta kana, ta p'esei e kaminda ku nos ta kana aki, nos ta kana un kaminda perfekto. Mi a bini e punto, mi a djis round af e punto y despues no bai un break. E punto di cu boso dos ta trece ora ti boso ke mira e Boneriano bon, boso ke mira e Boneriano a dirigi e lugar. Bo por imagina mi bai na un isla, Anguilla ta hoy mas chikito cu Boneiru, hoy mas chikito. E banda di Sint Maarten, Anguilla, pegao Sint Maarten, Frans Sint Maarten, djai nan bo bai cu un par di minuut bo yega cu un boto djai nan mes. Fe Sint Maarten. Na tin na tin mete einan tres mi tres aña pasa tres aña pasa mas o menos na tin 14 15 mil hende mes tantu hende ta biba na Boneiru ta biba einan tambe na e isla chikit ei. Nan kalidat di bida nan GDP ta tambe ta 23 mil dòler tin mesun kalidat di bida ku nos tin na Boneiru. Tur hende tin miedu nan bida mesun kos ke nan entrada ku tipiko kosnan nan sistema di bida nan desaroyo tur kos. Nan camina na koe papia mes, tur camina zuiver zuiver. Bon, lo mai camina. Sai no tur hende papia camina besei a spliké we. Pero e kos mas importante mi ke bisa ta kiko e lokalnan, kiko ta e bida di e lokalnan ei ariba. Bida lokalnan ta sitia asina ki ku ora mi a bai anan tur hende den turismo ta lokal. Si, ta turistanan tambe biba dje. Tur e lokal, negoshonan lokal, lokal, lokal. Ta problema. Nos a sigui bai, a bai na nos a traina na e tabata tur e di pa suelta ku bo papel awe ku henter e e gobièrnu ku tur e institushonnan di gobièrnu ke bai henter tòp di e isla institushonnan tabata huntu den e sala di korte pasobra ta abrimentu di aña di Korte di e isla. Ke mane e minister president ku tur e ministernan, ku tur e hefe di institushonnan di gobièrnu, ku doño di lugarnan ku nan tur hende ta ei den den e sala di korte pasobra nan mester a habri aña di korte so nan huntu den kortenan Karibe nan yama e Caribbean Court of Justice tur e islanan hopi di e islanan a afiliá na e sistema di korte di Karibe huntu. Ei den ora mi a wak den. Entrevista su top ta trae den bisa top tur hende ku ta manera kila tin gobièrnu tin hende ku ta na web tin ta na telbo tin ta na tur bo sa kon tur institushon ei tambe tur isla tin tur tur isla tin tin e mes tipo di institushon ei tok bo ke imagina bo tur hende na ei den doño di tur ta hende lokal. Cuminsa den hues, ta un señora local. Abogado nan sala yen abogado cu kico den tribuna tur soort di hende, tur ta hende local. Tur hende den e isla, ta tin un hende estranhero, no hende colo cla aiden. Nada mi tin contra macama pa comand'e. Nan contra niun hende estranhero. E señora cu nan ta gobernador, pasobra e con nan a apunta un un gezaghebber aki nan, Hulanda, Inglaterra ta apunta un gobernador einan, pero e gobernador tambe tabata ceremonia, ta e señora ei tabata un hende colo-cla cu Inglaterra a apunt'é. Tur sobra hende ta local den tur posicion den e isla. Esei ta un berguensa, locual mi mira Boneiru aki den cada posicion awe ta ken? Bo sa caba bisa hoy. Ya. Ta hulandes, ta e top. Hulandes, bo ka bo pa ken bestuursakkoord. Prome ku bestuursakkoord kaba nan kuminsa tur hulandes a dan tur posishon boneiana ke mende ke ku nan kosnan nos a luchando pa algu ku por duna nos un chèns bèk den futuro pa nos ta dirigí e lugá aki. Esei nos a bringando p'e. Kontento boso a bin ku e punto i mi por duna mi parti di eksperensia pa komprendé kiko ta. Pa hende bo wak, pasobra nos a papia, papia, papia pa hende wak kiko nos a papia ni dje. Bai wak e isla ei, wak kon nan situashon di bida ta, anto wak ken ta dirigi e isla den tur aspekto, den tur, te hende lokal. Bo sa kon hende nan a bai studia na Inglatera tambe, meskos kon hende nan a bai studia na Hulanda. Pero nan kaba is, nan studia na bin dirigi e isla. Aki nan kaba studia na Hulanda, ta un makan a bin dirigi tog. Bon, mira, no lo sea, nos a bai un break, Celestiano a bai un break, nos a bin bek, nos a sigui kombersá ku Frensel de Keyanga, ku Aliano Emenenciano riba, riba e lokual nos ta bringando p'e aki, pa bai bek riba e lista di Nashonnan Uní, Teritorionan sin propio gobernashon. Ta un diskushon sigur ku nos lo debe sigui kombersá na Bonaire ku OVG, pasobra nos tin krea un speransa nobo. Nos ke Boneiru bèk? Sí, nos kier Boneiru bèk. Pero, pakiko nos kier Boneiru bèk? Kua Boneiru nos kier bèk? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bèk? Nos kier Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk. Nos Kier Boneiru Bèk no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kontròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Sí, hende, nos ta bek den nos programa Nos Berdad di na Voz di Bonaire 94.7 FM y nos ta sigui conta di mas di informacion y concientisacion. Esey ta e meta di nos programa y esey nos ta nos invitadonan ta di parti di no e comision ehecutivo pa pone Bonaire bek riba lista di territorionan sin propio gobernacion, comision ehecutivo cu nos a forma. Pa yuda nos den e parti, sigur e parti di informashon i tambe parti pa sigui kana dilanti pa pa nos bai riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Nos kombersá na tardi ku señor Aliano Emerenciana, lider di e partido Union pa Pueblo i huntu kuné señor Frensel de Keyanga ku ta su e di dos riba e lista ku nan ta nos a kombersando riba e topiko aki. Aki a bin un pregunta di aktualidat. E kombiná tambe ku manera nos a puntra kon nos ke bira Bonaire aki dies aña, sinku pa dies aña. E dos pregunta den un. Un ta kon bo sta e Bonaire ta aktualmente òf pa e lokal, pa e boneriano. Bo sa bisa un tiki over dje pero mi a kombiné otro un pregunta ku ki bo ta pensa ora bo ta mira tur e propagandanan ku politiko ta pasa nos islanan ruman ku ta mustra Bonaire komo ehèmpel. Di kon bon kosnan ta awe, awor ku nos ta nos ta den e koko nos ta aki di Hulanda. Pasobra dos ke men di kon kon boso mira bonerianos mes su kos, pero kon boso a eksperensiá òf kon boso mira henter e desaroyo ku tin pafó Boneiru ku nos usando nos komo Boneiru, nos ta bibando akinan den medianan na Kòrsou, Aruba, bo mira na Kòrsou sigur bini un elekshon usando nos. Constantemente a mustra con Boneiru, bon Boneiru a bira. Aliano. Bon, na prome cu mi contesta esey mi kier toch keda un tiki den e parti di prome caminda cu de ke papia over di bestuursakkoord. Anto ami ta un persona cu semper mi a bisa no, un pueblo bon informa ta un pueblo cu por huzga. Y mi ta spera cu e programanan cu bo ta haci tur djarason aki e pueblo buta su mes sikiera ta e un ora ey Pa skucha, pasobra ta a base di informá bo mes, bo ta sa kiko ta kiko i ora yega e momentu pa bo bai husga bo representantenan, bo por husga na un manera hustu i na un manera bon. Pasobra wak, manera e partido blou, e partido berde ku e partido kòrá, den elekshon ku a kabi pasa ei. Si pueblo ta un pueblo ku ta informá su mes bon, no lo no a vota pa e partidonan i pa nan ta sinta awor ki ta representá nan. I awe nan ta haña e resultado. Pasobra si bo bai di akuerdo, so ta nan tres a bai di akuerdo ku un bestuursakkoord. Bo no tin nada di hasi tòg? Pasobra e bo tin e programa kaba, awor nan ta nan ta bin ku nan programa di gobernashon bin bisa bo kiko nan ta hasi. Kaminda tin un bestuursakkoord kaba. Ta riba e programa bo tin ku bai sigui traha òf no? Nos aki si ku no a firm'é por bisa ku nos ta drenta eiden i nos ta bisa ku nos ke habri e asuntu di bestuursakkoord aki nobo pasobra nos tin nos propio programa di gobernashon ku nos a bai kampaña kuné i nos ke mustra e pueblo ku nos ta bai ehekut'é. Bo ta komprendé mi, Kemen? Ta disa pidi mi ker a bai atras pa mi ilustrá i ta p'esei mi ta pidi e pueblo e tipi programanan aki tuma sikiera un ora di bo tempu Pa bo skucha nan paso bo futuro ta den e wega. I pa bini bek riba e mi ta manda un saludo tambe pa Elvis Soliano un bon brother di nos ku tambe ku ta traha hopi duru pa Fundashon Nos Ke Boneiru bek pero den silensio i mi ker a manda un saludo p'e paso den habrimenti aña mi tabata bezig ta ruim op e kanan bashí di klapsi ku kosnan i ku sobra. Ma un yamada di Aruba caminda cu nos a bay den combersacion di tres, caminda tabata un locutor Arubiano y Elvis a introducie e meneer locutor ey na mi y el a bisa cu mi ta un de personanan critico y cu mi por duna hopi ehempel pa loke ta pasa y mi a labora masha hopi mes riba e cosnan di gobernacion cu ta pasa aki. E dianan aki tambe na Corsou mi ta haña basta yamada pasobra mi ta mandando tur mi, mi no sa usa Facebook, mi ta usa app, tur locualnan cu ta pasa cu Boneiru mi ta mandando awor aki pa mi hendenan na Corsou pa nan sa den kico Boneiru ta. Adverti nan. Ta adverti nan. Anto un amiga di mi ayenanan ta share pa tur su hendenan ke men e cos ta cohende un rumbo caminda cu comun. Ku e otro partido ta dos partidonan komun ku un mas ta propagandá pa nan bai den direkshon di Hulanda. Anto nan usa, bini? Ku vishon, si, komun ku vishon ta usando e kampaña manera meskos ku UPB ku MPB a usa kinan, kemente dos partidonan ei ta usando pa bai den direkshon di Hulanda. Anto nan a kohe e mucha muhé ku mi ta bisa bo tambe. Tilman ei ku tabata ful su raku kos ei, nan a kue un ehèmpel di dje i nan a traha ku un persona un karikatura. Sí, sí, mi mira esei nan. Bo mira esei? Oh, masha bon mes hinká den otro. Anto nan a verspreid riba Kòrsou. Ken a hasié? Bon, mi sa ken a hasié, No, no, pero den ki sentido? Den esun di esun pa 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 kontra pa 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 mustra kon bon manera o kontra Boneiru? Kon kon? No, pa mustra ku kon malu kòrda mi ta bisa bo nan a usa e mucha muhé Tilman ku ta sulfurá ku nan a kita e mucha bloke ta trese makamba nan a bin abusá di nos nan ke pa nos bai ni mondi nan ke pa nos piska nan nan ke duna nos trabou nan ta kita nos trabou ta kon nan ke pa nos kome ke men nan ta mustra tur e pida pida nan ke mucha ta papia anto E karikatura ku nan a buta i ta bisa, Ha! Esei si min ke! Bo sa kon? Ke men di e ta ègt pa e yu i Kòrsou tene kuenta ku tantu komun ku vishon ku e kampaña ku nan ta kore ku hende Hulanda ta bon. Anto mira Boneiru. Pasobra nan ta trahando nan spòtnan na na radionan ayenanan i na televishon bo ta mira tur anochi promé ku notisia kon un mener kurpa un tiki yento ku un señora ku ta papia hulandes, papiamentu un tiki kibrá hulandes. Ta bisa, Awel sigui warda numa kiko kiko con ei. Meni, e ta bon si cu tin e tegenpool pa mustra cu no ta berdad. Pasobra e yu Corsou mester sa en realidad kiko ta pasando riba nos teritorio, anto pa nan sa cu ta en realidad nan ta bay vota pa vision cu comun. Pasobra mi ta kere cu locual cu nos ta pasando den aki no ta nada bon. Pasobra e Boneriano mes, ok, cu ta biba diariamente akinan, ta mira y ta experenci'e. Y mayoria di hendenan cu ta grita awor aki, no, nos a adverti nan, nan no a tende. Awe e ta toca na nan porta. Ok? Pero, no pero, ke meni abo como bibando akinan, ora nan mustra con ehempel bon cosnan di Boneiru, kiko bo sinti? Con, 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 so, bo a bisa over di e juffrouw awe a expresa su mes. A expresa su mes hopi clear. Con abo, con abo mes ke bis'é, con abo mes ke bisa e asuntu, con ke comuniké na nos rumannan pafó e Boneiru e ora ei? Mi ta bisa nan ku nan no wak, no mira, no, no, no tende di ami. Mira ku lokual ku ta pasa. Mira lokualnan ku ta wòrdu butá riba medionan di komunikashon. Ta atvertensia ku ta wòrdu mandá. E kosnan aki kisas mi ke bisa ku ta kos di Dios dirèkt, pero nètamente den porta di un elekshon di nos ruman Kòrsou, ku na mart aki nan tin un elekshon, e tipo di kosnan aki ta pasa i mi ta kere ku ta un atvershon. Dios tin be ta manda bo señal, oke? Ta abo tin ku kapt'é. Manera mira kon a kue e kos di mucha muhé ki nan a plam'é riba Kòrsou. Esei ta pa alertá e yu di Kòrsou ku ora e ta bai vota pa e mira kon e ta depositá su voto. Tur e kosnan aki ta informashon. Ta p'esei mi ta bisa, un pueblo bon informá ta un pueblo ku por husga. Nan mester tuma e tipo di kosnan aki komo informashon. Oke? Nos ta bosnan informante. I mi ta kere ku medionan di komunikashon tin un ròl masha masha importante den komunidat, den tur komunidat. Prensa, radio, televishon tin un ròl masha importante. Ta p'esei mi ta bisa mi no ta gusta radio i i televishonnan ku tin un len ku partido politikonan, pasobra nan no ta informá e pueblo manera mester ta, pasobra nan ta trapa un partido politiko. Nan ta informá e pueblo loke ku e partido politiko bisa nan informá e pueblo. Ke men e ora bo no ta honesto, bo no ta habrí. Bo ta komprendé? Ta p'esei ami ta bisa ku medionan di komunikashon tin un ròl grandi pa loke ta trata futuro di un isla òf un pais. Bo, ami a usa ke mi sa kon ami a eksperensiá na kuminsamentu, pasobra ami manera bo bisa ami ta den asuntunan aki nunka, ora kumes pensa ku kabesa mi di epa tin un kos bayendo kròp aki, kon bini ku ami a lesa i komprondé òf a analisá i komprondé anto e nos media no ta kuestioná. E e issue no of e e politiconan aki a base di facts nan, facts nan cu bo por lesa, bo por lesa. Ami a lesa cu nan aki mi mes Aliano, prome cu mi a yega aki na awe mi a lesa cu mi mes, prome prome mi a bay busca yudansa internacional mi mes a lesa caba pa mi sa unda e caminda ta, pero dicon nan no ta bay e discusion discusion complica toch, algo hopi complica, dicon bo ta busca informacion ahi, anto como media. Investigativo critico cuestiona e politiconan ayi. Ante ora e awe, ame ayi nos no ta kami nos ta sinta awe. A con cuanto esfuerzo nos a haci pa splica un co cu tin hopi aña para un caminda pa yuda nos. Pero no esaki so, ke mandi cosnan cu nos a pasa den durante añanan ayi. Ando ami ta sinti falta di esey. Naturalmente mi ta critica niun media awe tardi, pero mi a bisa ami a sinti falta ora cu mi a cuminsa come. Kon por bin ora bo ta hende papia na papia esaki na splika esaki na splika esei. No e politiconan sa hende den pueblo tambe. Anto tin cos ta completamente otro skibi skibi no ame pense e skibi cu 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 resolucion tal ley kico asina ta anto nos ta papiando completamente algo otro na Boneiru aki. Kon por ta posibel? Basa James no, manera bo ta bisa mi ta critica media. Ami si ta critica medianan cu ta mal informa pueblo. Anto un amigo politico di mi a bisa mi, Aliano, bo tin hopi curashi di ta dende nan su radio bo ta critica. Mi di si, pasobra mi ta hende cu ta gusta papia berdad. E di, si, pero wak, abo t'ey mei ora, un ora den nan radio. Ora bo bira lomba bay ta bati nan ta bati bo henter dia pasobra nan tin e mic na nan den. Mi di, N'ta importa mi. Basta locual cu nan a haci robes, m'a buta na conocemento di mi pueblo. Nan por bati mi pasobra berdad nan tin e mic binticuater shete. Ok, na nan disposishon, nan por bati mi, pero mi ta bisa e pueblo si ku nan ta un mentiroso, ku nan ta un sakadó di mentira i N ta bisa e pueblo e bèrdat. Pasobra wak, ta asin'ei bo ta logra no, ku senseridat bo ta logra buta un pueblo riba e kaminda drechi. Pasobra laga mi bisa bo, mentira no por kohe pasonan gigantesko riba bèrdat, pero bèrdat ta alkans'é Poko poko ku pasonan firme un dia i ora ei e maskara di e mentira lo kai. Ki dia nos papia por koe? Paso ora bo papia e e esun korekto bo debe trae wak patras mas. Pero bo saka mentira kelo kela wak rond di bo henter a bai pa korigi korigi drecha drecha drecha. Bon, na nos pantena. Den aki Spencer. Bon, James, Wèl, a no ser franko, desaroyo ta tin sigur, pero semper ta bisa ku por tin por tin mas mion desaroyo. Oné? Anto e lokual ku ami ta sinti e manera ku ta trata nos. ta ta duna nos ta tene nos na liña anto duna nos e kos tiki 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 bo ta fire tiki tiki anto mi ta bisa ku e no mester ta asina si tin e bisa e manera bisa pa hasi e kos anto mester hasié. Anto, si nos mira kuantu kos tin riba Boneiru ku tin ku wòrdu drechá, anto nan mester wòrdu hasí. Wak James, si nos kohe un ehèmpel, wak nos nos kayanan, nos kareteranan. No ta awoki mi ta tende ku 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 òf mira ku tin ku drecha nos kareteranan. E kos ta años, años. E situacion ta asina ei. Anto mi ta bisa si si un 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 mama, un tata ta mira un yu den den necesidad, e ta den problema, e ta lagu'e keda den problema tog? E mama ku e tata ei ta sòru pa yuda nan nan yu. No cualkier mama, tata multi multi millonario. Awa si. No no pone esei cuenta como de kino piensa. Sigur sigur. No ta ka bashí, no ta ka bashí. No, no ta bashí, paso si bo bai wak e mama ku e tata ei nan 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 regalá henter mundu sen. Nan milionan no ta. Henter mundu nan regalando biyones biyones biyones, no miyones, biyones. Esei esta, si bo bai wak e tata ku e mama ei su su milionan no ta. Anto nan tin, ora ku nan bisa ku pa aña nan tin un un overschot di nuebe punto ocho, no milion, pero milyard, ta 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 multimilionario bo ta. Anto un un kantidat di bisa di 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 sèn asina bo por hasi hopi kos kuné, pero tòg Bisa un un isla chikito manera Boneiru asina aki, tòg bisa e invershon ku mester wòrdu hasí no ta wòrdu hasí manera debe ser. Pasobra no bisa mi James, bo ta bin ku un bestuursakkoord pa un periodo di kuater aña, anto e invershon ku bo hasi den bestuursakkoord ei ta nuebe punto ocho milion. Partié den kuater aña bo no ta yega ni dos punto sinku miyon pa aña. Honde? Anto e kos ei ta gewoon un druppeltje op een hete plaat. Anto kaminda ku e mama, e tata e por por hasi muchu mas tantu invershon durante di un aña pa ku bisa e yu ku yama Boneiru ei pa yud'é desaroyá bai dilanti. Nos no meresé bisa di tin nos kareteranan den forma ku nan ta ei, James. Nos no meresé. Si ora mi bai Hulanda, mi mira kareteranan di Hulanda ta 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 kon bisa top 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 top. Anto akinan nos no meresé di tin un par di karetera asina. Bon, esei naturalmente nan a tira falta, tur hende nan a traha un sistema di tira falta, yo hende tin responsabilidat, yo hende tin responsabilidat den e sistema nos ta aki, son hopi esei esei ta mi responsabilidat, esei nan a pongo bay. Pero e otro parti di e pregunta ta ku ki bo ta pensa bo den propaganda nan, kon kon bo mir'é komo un boneriano, aki nan a mira kon nan a usando boneriano eigenlijk den bista kontra Otro islanan, pasobra si a mira nan bo ta krea un koe entre no ku no di trobe. No, no, no ta A mi sa, kria, kai, si, si, no si. ta kria un kos entre nos ku nos. Si nos kue e aktualidat djaor kaminda ku e jefrou kon? Tilman, e jefrou Tilman Magran? Si, So si, papia ultimo aki, si. jefrou Tilman, jefrou Tilman. Orkidia Orkidia Tilman Tilman, si, jefrou Tilman. a a expresá su mes. E kos ei, manera Aliano bisa, el a bin na e momento adekuá pa e partidonan polítiko ku ta pensa pa no bai den e laso direkto ku Hulanda, pa nan a haña bisa un kos spesial pa nan mustra e pueblo. Hinke den un propaganda, anto mustra e pueblo ta kiko ta pasando, ta nae un kos, un realidat pa nan mustra e pueblo kuné. Pasobra si bo wak e manera ku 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 Orquídea a a zundra deshoga su mes pa pa e situashon ku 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 òf e kos ku nan a hasi ku su ruman, Anto. Pa tur bisa tur na pa e e e palabranan no bunita ku el a tresé dilanti, pero tòg el a bira un un material hopi hopi fuerte pa partidonan polítiko na Kòrsou awor ei pa pa nan a haña un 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 material lokual ku nan ta deseá Sin ku nan mester a bisa pensa mes pa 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 bai kon pa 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 traha kos ei, nan a hañ'é kon presentá riba te blachinan dilanti. Pasobra manera awe den appgroep mi ta mira kaminda ku ta tin bisa den e e e appgroep mi ta koleganan ta bisa si nan ta hasi chèrchi di nos. No, no ta chèrchi nan ta hasi, nan a nan a trese e realidat dilanti. Anto nan ke present'é na nan pueblo pa e pueblo wak ta kiko ta pasando aki na Boneiru, anto nan no ta deseá pa pa nan pueblo tambe bai haña nan den un e situashon asini. Anto t'esei ta lokual bisa ku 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 nan a a hasi uso di dje pa pa present'é na nan pueblo. I ya. E lokual ku ta a pasa James ta kosnan ku bisa nos tin ku bai tene kuenta ku nan, lokual ku ku bisa ku Orhidia tin manda trese dilanti ku bo ta traha tres lu nan ta kita yu tera anto trese hulandes europeo bin traha tres luna kinan. Anto e kos ei tin doño di trabounan ta bon den nan. Ta gewoon bisa usa muchanan stagiaire ku ta bin kinan pa tres luna, ta pone nan pone nan traha den nan kompanianan. Anto e ora ei bisa nan mester di hende lokal pa nan traha paso tin e fasilidat ku e studiante ei por bin kore stage kinan. Anto bisa kada tres luna nan ta gewoon keda usa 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 studiante. Den forma di stagiario, anto pa hasi trabou pa nan, anto e ta sali nan hopi beneficioso, paso nan ta pag'é un un sueldo hopi hopi barata, paso ta dis bisa un kos pa e studiante haña un kos hinka den su sako, tene su sako kontento, anto nan di djebana e doño di di kompania a skapa hopi sèn. Anto esei ta kosnan ku bisa. Gobernantenan tin ku òf bisa e departamentu ku e kos ta kai bou dje, nan tin ku bai paga bon tinu riba e situashonnan ei, paso gritonan a kuminsá sali for di pueblo ku nan ta tumando lugá, anto tin ku para e tipo di situashonnan ei paso e no ta benefisioso pa nos trahadónan lokal. James, Asina mi nos ta a canando yegando ora final bo puntra programa. mi riba e con nos haña e cos ei, nan ta usando dos. Mi a manda nan tur dos pa bo. Nan ta usando esun cu mi a bisa bo di Orquídea Tilman y nan ta usando esun di abo tambe na Corsou. Ah, dia cu Mi nos sa a cu bo a mira el e teki Sí, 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 caminda nan sí. ta usando. Di dia nos a splica nan na Juist, augustus, na na Corsou nan ta augustus. usando e dosnan awor aki, e partido politiconan. Bo a Augustus comprende? nos a splica cu e loud and clear. Bon, ora bula rapido, nos ta sigui kombersá pasobra tin e parti di e investigashon, e lista mes, nos lo bai sigui bai riba dje. Naturalmente esaki ta importante pa nos start kuné, pa sa di unda nos ta start, no, dikon nos tin papia over di kon aki. Nos tin papia over di kon aki pasobra Orquídea papia pa tur boneriano. Sí, la papia pa tur, la mi sebe tari. Ame, bo ta papia men gani, no a bisa, Gezaghebber tin a tene su speech di tur aña aki? Sí. Sí? Aso mi di yori lugar di Gezaghebber mi no sa si Orquídea e speech di aña fe djawe, e speech di dje. Real papiamentu, real di kurason di un boneriano. Sí. Esei nos ta bibando na Bonaire, el a bis'é. Loud and clear, sin kita yun nada. Asina nos a sinti, asina nos ke bis'é. Asina nos, asina nos a sinti, nos ke papia tur e palabra malo na ei henter dia. Pero nos a mantené nos. Pero si a e chèns la splikié, anto asina ta. La papia pa tur boneriano ku nos a bibando den nos desde ta persona aki ta su ruman fe trabou no. Nos bibando ku fe dies dies dies. Asta mi a bisa, nan ki ta su ruman fe trabou lo bon ku la chèns di ekspresá su mes. Si asina boneriano pasando den. Bon. Franse, danki. Aliano, danki. Nos lo sigui kòmbersá, so tin hopi programa mas. Spera ku boso lo sigui bini, nos sigui mantené e diskushonnan riba nivel aki over di Boneiru. su futuro over di lista di Nashonnan Uní ku lo bai trese nos derechonan, derecho di e boneiano, pa e boneiano mester wòrdu pone bèk riba mesa. Awor ke no t'ei. Bon, danki, danki. Semper na bòrdo, James, i manera ku e ora ku nos a bai e break e propaganda ta bisa ku nos no ta buska moda di e komishon ku a wòrdu lantá aki no ta buska moda di kibra nada, ok, kuenti sali independensia ni nada, e kos aki ta gewoon nos a buska un hende ku ta intermediá. Anto laga nos bis'é na un manera ku e pueblo ta komprendé, nos a buska un rèfli, ok, pa e rèfli mira ku loke ku ta sosodé ku nos ta bon si òf nò, anto laga e trese e, bo sa, opside, verkeerd, bo sa kon? Para bo asina. Esei ta e simpel kos ku loke nos ta bezig kuné. Exactamente. Oyentenan danki. Sintonisá nos djabièrnè tardi sinku pa un programa similar. Pasa un felis anochi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den.